Kinalap pa ng gusto eh. Ikaw naman yun. Kaya mo magawalis. Baka naglalaro sa umaga. Tanginan to. Gago ako nagwalis niyan. Tanginan to. Hinahanap pa eh. Balat. Dahil ako yung naantok na. Ano pare? Naantok na ako. Gusto ko na motor oh. Can you lick it? Lick it. Ano, Mark? Kasama. Nalaguhan! Katamaran! Katarantaduhan! KKK! King, king, king. King, king, king. Amidamaru. Go. O, dali. O, dun. Gagaw, may sibilyan, may sibilyan. Usog kayo konti. Gago, king, iyan mo yung ano. Huwag yan. Tanga, makasugat ka eh. Baka masugat daw. Usog kayo doon, konti, tanga. Mga stupids. Wala pa eh. May sibilyan, may sibilyan. Hindi ka makakapasok sa amin. Nakakapasok mo na sa barangay ko. Sabi sa'yo, hindi ka makakapasok dun eh. Baka kalamig lang ako. Oh, Amidamaru versus ano? Can you lick it? Can you lick it? Junior, may kalaro ka Junior. Junior, stand up. Stand up. Ang laka, ginawa mo. Ano kaya namin ito katak? Apoy yung sa akin mo. This is the right way to use an bolo. Step up, step up, step up. Dali, ayusin mo, ayusin mo. Dinimit. Guys, for all. Manny Pacquiao. Dempsey roll, Dempsey roll. Putang inang yan. Oh. Bye-bye! Aray! Can you lick it? Yun. Simbolo ng aking kaharian. Nidiklaran ta. Bilang prinsipe,
Gago, hari yan, tanga. Delikado. Kaharian, katangahan. Can you dikit? Friend. Uy, tang... Boy, saan ka, boy? Boy CF. Boy CF. Boy. Pagka gantong inaantok ang tao, mga store ko. Gago, hindi antok yan. Puyat na puyat yan. Boy CF po. Tangina, magnanaka. Uy. You like some soya milk? Soya milk. Soy master. Lick it. Ooh, lick it. Baby. Lick it. Drink your milk. Say Say Drink it. Drink it. Drink it. Gago yun. Yak, tanginang tagal na yan. This is rotten of a million years ago. Pabili nga po. Pabili ako ng sukain ko doon. Uy, may tumatawa. Tangin ng extra to. Curse. May curse kasi yan. Tatanong na curse eh. Carson. Course Na-course yung mukha. Hindi course yan. Ang taga-natural. It's a kind of beauty. Spell beauty. Red na lang. Ano na ba sunod doon? Hindi ko na alam eh. Okay, Sir, bentahan mo nga, bentahan mo. Kaho! Ene balulu. Balulu.